nungah thilpha bolin Pakaiyin amangcha nom e, sopite ho. Second King bung 5 chang 2. Syria sepaiten agalbolnauva mi ahin matnauva Israel gama konin nungah neocha khat ahin kailut uvin ahi. Chule hiche nungah neocha khat nu hi Naaman jinu jenden apang tan ahi. Chang 3na, nungah nu hin api jah a aseijin, Kapu sepai lamkaipa hi Samaria khopia themgaopa koma cheng hitale, themgaopan ama hi atiphah abol dam teitei ding ahi, ati. Chang 10na, chang 10na. Hichun Elijah Naaman henga mi asolin, Chen lang Jordan vadunga khun sagi vei gakiphum lut in, kisil ngimsel le chun damin natin, natahsa jong thengsel ding ahitai, agatisah e. 14. Hijeh chun Naaman jong achesuh jelin, ama le ama Jordan vadunga twi lah a sagi vei agakiphumin, Pathen mipa sei bangin agabol tai. Hichun atahsa chu akithah semsoh keijin, naosen vousu abang jengin atheng tai. Sopite ho, Pakai seijui ho, natoh dungjuiya ibol a, ichonset jouse isuhtheng ahile, Pathen a kona hinkho theng damtheina kinei ahitai. Angai ho jouse Pathen in tunin nungah jouse Pathen in amangcha nom e ti hi kaseidoh nom e. Pathen in angai ho jouse theina pe cheh tan. Amen.